Scanner portable merek Canon ImageFormula P-208ii. Ceritanya tempo hari jatuh sehingga lensa scannernya itu pecah. Nah, ini kita mau coba, kita lihat ini pada pecah. Nah, ya, pecah. Atasnya begitu juga pecah karena dia dua sisi. Scanner portable begini dua sisi langsung untuk scan. Kita mau coba ganti kacanya, namun kesediaan spare partnya tuh nggak ada. Makanya akan kita coba dengan bahan yang lain. Oke, yuk kita coba, yuk ganti. Sudah kita lepas semua bautnya, kita lepas, tinggal kita buka untuk melepas unit matanya. Tuh pada copot tuh, lihat, pada copot, kelihatan ya.
pakai double tip buat ngelem lagi. Nanti kita pakai bahan pengganti kaca yang pecah tadi. Hasilnya ini ya. Oke. Kita harus double tip keduanya. Oke, sekarang kita tinggal memasukkan kaca yang sudah kita siapkan tadi. Berhubung kacanya sangat tipis, kita harus sangat berhati-hati untuk memasukkannya. Oke guys. Oke guys ya, ini sudah nempel, tinggal kita tekan agar dia lebih rapat.
tinggal lihat. Inilah hasilnya ketika sudah dipasang. Untuk bagian bawahnya juga kita akan pasang, namun ini belum. Itu sama saja dengan yang tadi. Oke. Image formula yang tadi kita perbaiki sudah selesai dan sudah dipasang dengan baik. Nah, ini hasilnya setelah kita ganti kacanya, ya. Kita hanya mengganti kaca yang pecah tadi dengan kaca yang baru. Nah, dan kembali kita pasang dengan kebalikan dari cara membongkarnya. Nah, sekarang tinggal kita tes. Oke, image formula ini adalah scanner dua sisi, dimana ketika kita memasukkan kertas dalam satu sisinya, maka kertas akan di-scan bolak-balik. Image formula juga punya software bawaan sendiri. Nah, nanti kita colokkan ke komputer. Oke. Dan ketika kita buka, dia akan langsung hidup. Nah, setelah itu kita tinggal lihat, ada di layar, ada di Explorer saja. Kita buka Explorer, terus slide. Oke. Udah, kita akan coba men-scan halaman berikut, ya. Kita coba scan. Otomatis dia akan menggigit. Terus kita scan. Ini agak susah nih megangnya. Sini saja ya. Kameranya kita taruh sini saja biar gampang. Sip. Ya. Dia sudah mulai masuk. Oke, dan ini hasil di layar yang sudah kita scan. Kalau kita lihat sempurna hasilnya, ya, dibandingkan dengan layar yang retak-retak tadi. Hasil garis-garisnya sempurna. Oke, demikian perbaikan. Terima kasih.